qhia rau koj paub tias koj muaj mob ntau yam, koj muaj mob ntshav siab ntshav qab zib, mob siab mob ntsws, thiab mob koj lub raum, es muaj mob koj lub duav, yog vim mob koj lub raum na. Mas koj tseem mob koj taw vwm thiab, koj yuav kom koj tau nyob es no tsis muaj mob na. Mas qhia rau koj tias koj yuav tau caiv yam uas muaj roj na, tsis pub koj noj nqaij qaib kib, nqaij npua kib, nqaij nyuj kib, nqaij twm kib, nqaij dev kib, nqaij nab kib, nqaij ntses kib, nqaij ntses nab kib, nqaij khib kib los tsis pub noj. Ua yam tsiaj muaj tis, nqaij os, nqaij nquab, nqaij noog, nqaij dav los tsis pub koj noj hlo li. Nqaij vaub kib, nqaij muas lwj los tsis tau, nqaij kauv los kib tsis tau, nqaij nraum kib los noj tsis tau. Ua yam hais tias muab roj kib mas koj txhob noj hlo li. Thiab tsis tas li na, koj yuav tau caiv dej tsawv tsis haus, xws li npias tshab los, npias li os, npias laus los, khaus Heineken los tsis pub haus li, npias laij los tsis pub haus, npas laij na, thiab npas vij los tsis haus, Blue Label na, tsis pub koj haus hlo li na. Hais yog koj tsis mloog li kuv hais koj tseem haus ntxiv mas koj tseem muaj mob ntxiv. Yam kuv twv tsis pub koj, koj tseem haus ces koj tuag kiag os. Yam kuv twv tsis pub koj noj koj tseem noj ces koj tuag kiag thiab os. Kuv qhia koj ib qho tshaj plaws os, koj txhob nrog poj niam pw heev na, ib hlis koj tsuas pw ib zaug xwb. Ho yog koj tsis mloog kuv koj tseem pw nrog poj niam pw heev na, koj lub duav no txhav kiag, koj lub raum tsis ua lwm na, ces koj txhav kiag ces koj tuag kiag. Tsis li ntawd, koj yuav txhav tes txhav taw, mob tus neeg tus neeg taw koj ua neeg txawm qha. Tam sim no mus na, koj yuav koj tau nyob mas, koj noj mov ntse dej thiab haus dej dawb no, haus dej dawb no xwb mas koj thiaj pab tau koj lub neej os. Yog koj tseem tsis ntseeg kuv tus dawb tus dai na ces koj dai kiag no mus, hais rau koj paub. Yog koj tsis caiv li kuv hais ces koj tuag kiag. Tsis tas li, koj tsis noj kuv cov tshuaj kom tas koj tuag kiag. Kuv tus dawb dai no hais koj tsis ntseeg kuv, koj tsis tub ntseeg kuv, koj tuag kiag no. Ho yog koj tsis tas tuag ces koj yuav tuaj txug kuv txhua lub caij pab koj, koj yuav noj kuv cov tshuaj kom tas, mas koj thiaj tau nyob. Koj caiv li kuv hais ces koj thiaj li nyob kab nrab os. Qhia koj paub no mas no. Tsis nco qab lawm, hais qhia koj na, kuv cov nqi uas kuaj koj na, yog 100 dollar, nej txhob kuv tsis yuav, es hais koj paub no na. Koj paub nyob tom na. Niam, noj mov, txij no mus ces ntshe peb yuav muaj nyiaj nplua nuj. Nyab, es nej ua pom qhov nyiaj qhov kub nyob qhov twg peb thiaj li yuav muaj txiag nplua nuj na? Tsis yog na, koj niag tub es Mom tias mob txhua tsav txhua yam li no ces Mom yeej hais kom nws caiv txhua tsav txhua yam thiab dej cov npias zaub kib no kom nws txhob noj ces zaum no ces peb muaj nyiaj mas, rau qhov nws twb caiv ne. Yog tias nws caiv tau nws cov npias thiab cov cawv nws tsis haus lawm ces ntshe peb yuav muaj nyiaj tiag thiab os. Txhob muaj plhuav na, pliag ces nej mob kuv tsis khe thiab. Nws ces tsuas noj tau mov thiab haus dej ntxuag mov xwb. Haus npias, Xab. Kis loj mas. Koj tus neeg ko, haus tsis tau cawv thiab haus tsis tau npias ces tuag hnub dua mus. Lus phem, lus Thaib mas tias tais di kuas. Xab, npias los haus tsis tau, cawv los haus tsis tau, tshwm los ua ib zaug neeg xwb. Yog zoo li ko ces dab tsi los ua tsis tau ces ua no, muab koj tej nyiaj, muab coj mus muas cov me ntxhais mos mos ib no, coj mus ua kom txhij thiab ua kom txhua, yam tsis tau ua ua kiag, cov ua lawm los txhob ua, mus ua kiag yam tshiab es kom tsim nyog tuag zoo dua koj na. Twb yuav tuag na yog. Twb yuav tuag. Yuav tau ua tej yam tsis tau ua yog. Yuav tau ua tej yam tsis tau ua dua ntawd ces nyob ua tag nrho ces nyob ces tias tuag thiab. Ua cas nej ho tsis muaj mob li yog? Peb niam noj thooj nej cas nej qhov niag haus npias hlob thiab haus cawv hlob thiab, peb cov no noj kua ntxhais thiab haus dej hlob thiab yuav cas muaj mob. Noj li nej noj tej zaum tsis muaj mob tiag thiab. Nej ces nej muab kiag cawv coj ua kiag nej txiv, nej muab kiag npias ua kiag nej niam, ces nej thiaj muaj mob. Nej niam nej txiv mas nyob tim tej tab laj mas, nej pom nej cov npias mas nej luag ntxhi, pom nej cov cawv mas nej luag ntxhi, cov cawv mas yog koj txiv, ho npias mas yog koj niam. Au lawm. Qhov mis tsis vij los au lawm. Mas tau qhav xaiv lawm. No no xab. Dog, choj qhau no yuav cas? Thiab nws plaub choj muag no yuav cas? Na, yog tias ob sim hnav ces peb txhiab os, ob tsis sim hnav ces dawb. Ub, yog li ntawd nws npaj txhij lawm, koj cia li noj plas noj diab nyoos kiag no mus tam sim no ntag. Tsis tau los, yuav li no xwb. Sab sab li os. Mob mob kuv lub tuav li os. Koj, kuv tub tu tu leeg os. Yuav li no xwb. Yuav li no lawm xwb na. Tau, kuv tias nws ua plaub tshuaj mus. Tau haus. Rau qhov kom muaj laib pes maus pes lawm. Haus koj ntag. Tus xav niag maum twb tsis pub koj haus cawv lawm, koj tseem ib puas thiab puas cas koj lub cev vas. Ua, tej yus mas cawv me me no tham lais tsis tau kuv tus neeg hlau no na. Es koj ces luaj. Haus npias tas li ntshe yuav ciaj no. Haus npias txhua hmo ntshe yuav ciaj tswv. Haus cawv iab lawm zoo ntxuag thiab. Ua, tus xav koj yuav haus cov qaib cov koj noj mas mob ko taw vwm mas puas zoo tshaj os, koj noj koj mob. Coj noj tsawg zog xwb, coj mob noj ntau kom tau. Noj thiab, tus xav ua kom ko taw vwm ntshai ntau. Tus taw qaib qab heev os. Haus cov qaib no, haus cov qaib no yam ua qab plaws. Tij laug Xab, niam tij tseem hluas, ib sij ib puas koj tuaj, niam tij tham nrau tshiab koj dab koj khiab. Peb cov no tsis ua cas li. Tsis ua cas li. Niam tij lawv ces lawv thab thab qab peb no ntsej muag lwj tas, tuag hauv ntej yus, noj tshuaj yuag, noj tshuaj yuag tuag hauv ntej yus. Tsov tom no mas me maum tsis pub haus dej haus cawv, haus npias, niaj hmo niaj hmo haus no thov tuag cas. Tub, koj tsis mus hais koj txiv kom txhob haus, koj txiv tuag koj tau ntsuag na. Tau hais ntawd. Tub, kuv tsis haus na, koj coj mus nchuav pov tseg tom na. Haus npias txhua hmo ntshe yuav ciaj tswv. Tau ib ntus no peb pab phooj ywg. Yog muaj ib hnub peb tuag tiag lauj, vim txoj kev haus dej haus cawv, thov kom lawv pab muab peb tua ua nov lam hwj npias. Yog no rau kuv tseem hu rau koj tshooj na. Qhov no muab peb puab hwj npias ua xeev khuam. Happy birthday to you. Haus npias txhua hmo ntshe yuav ciaj tswv. Tus no mas kuv qhia koj txhob muab rau nqaij qaib kiag na, yog koj muab rau nqaij qaib ces qab kiag li nqaij aub. Kuv qhia koj xwb, lwm zaus txhob muab rau nqaij qaib lawm. Koj txiv, kuv hnov nais maum lawv hais tias wb niag vauv Xab na, nws ces mob ntau yam, mob tshaj plaws, mob xav phaj nyob hauv lub lauj no li no las, ntshe tsis ntev xwb wb tus me ntxhais tau ua poj ntsuam lawm. Yog zoo li no xwb tiag ntshe kuv hais koj wb yuav tau nrhiav ib tug vauv tshiab tos wb tus me ntxhais pob. Nej cov poj niam yog hnov tias vauv mob na es tsis mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau vauv ho Tiam sis yog npaj nrhiav vauv tshiab rau koj tus ntxhais no yog xav tau tus tshiab kawg os, tos kem kuv mob es koj tsis nrhiav tshuaj los kuv es koj lawm tsheej hnub ntshe koj nrhiav tus tshiab puas yog? Luag hnov tias vauv mob no luag lam sab laj tham qhia koj xwb no ho, cas mus nyaum tas npaum koj lauj, ces txhob qhia os. Nej cov nyuag hlwb poj niam no yog cov hlwb ntse no, nws ntse mas tsis ntse mus khwv noj khwv haus lawm, npaj tus tshiab tas li xwb. Tau kuv mob kuv tsis qhia koj kiag li os, kuv yeej paub tias koj yeej xav li ntawd xwb no mas. Tom cov luag tias hlub poj niam kom txhob hlub tas tas no zoo no ntag, cov nyuag tsov tom no. Tsis tov li, tsis tov li ho. Lawv dov tawm txawm kuaj tias kuv tuag tag kis kuv yeej ho. Ok. Yeej tsis muaj ib hnub es kuv yuav tsis ntub koj, koj tseem nyob ntsug ntshai hauv kuv lub neej. Kuv qe qhov muag thaum twg los tseem pub koj nyob ib sab, koj puas paub tas kuv lub sab nas hnub quaj hu koj tseem nyob ntawm no. Koj sim ib hnub mus ris kuv saib soj. Vim li koj xwb, zoo lawm ntau, koj mus muaj zog tshaj qhov qub. Nco ntsoov na, kuv kho koj zoo koj yuav tsum yuav kuv na, li wb cov lus cog tshiab os. Ua li ntawd. Zoo xwb xwb, txhob mus nrog lwm tus na, zoo mas nrog kuv xwb na. 10 hnub tom ntej no ces koj lam mus xab pais thiab os. Thov kom nws zoo li qhov koj hais os. Zoo xwb xwb. Ib nyuag ua pa kom noj zov xwb. Mus, mus tsev. Koj txiv, hais twb tuav tsis tau tas ne. Kuv coj koj tuaj kua pob ntseg na. Qhov rau tawm uas muab ntswg mis tas li xwb kuv tsis nyiam. Mus tsev. Lawv kav yeej quaj li no na, quaj lub plawv puas muaj zog na. Cas siab me khib luaj li, poj niam tsis zoo nkauj thiab los. Npis no Npis, cas koj yuav mus khib tsis raws kev cai luaj. Lam tau na, luag lub pov haum los luag pe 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 hauv caug twb ua hauv caug tsis tas thiab nyuam qhuav tau xwb es muab li mas ntswg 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 no ntshe. Ua yog nws hlau xwb twb tsis yog tes li los ho nws khib mus koj thiab. Hlau los yeej tsis pub chwv li ho, kuv chwv xwb ho. Ua xav, Npis twb pib mus tau kev os. Ua yog. Los mus na, kom hem na, mas ces puab dim li mas. Ua xyoo qhab, qhab kom luaj zoo ntag mas, tsis tau tus twg thiab. Koj tsis maj kuv ntag ho maj tau kuv. Lub Npis, Lub Npis, koj rov mus tau kev los? Yog mus tau ces peb rov qab ua nkauj ua nraug txuas. Ua tias Xab nyiam koj tshaj plaws na. Koj tsis nco koj tsis nco Xab mus tom hauv nav mas, pab tsis npam lawm, kom hem lawm. No, thaum dab qhuas hauv nav twb tsis txhaum. Ub, tib neeg tuag no ua dab tsi los tau txhua yam li no. Tuaj dab tsi thiab? Koj tuaj dab tsi thiab? Tuaj nrhiav hluas nkauj las. Ub, Xav, koj coj kuv tus Lub Npis mus ua tsi tom koj na? Koj ua khawv koob tshuab rau ces pheej zoo tsis tuaj qab, ces Xav cia li coj kiag mus ua neeb cov hauv nav na. Mus tau kev pab coj mus hauv nav xwb. Tsam miv, Xav nej mas xuab tiag tiag na. Thaum pw saum txaj ib pawg no tsis muaj neeg tuaj saib na, kuv tus no tuaj saib xwb na. Kuv kho kho nyuam qhuav zoo xwb, zoo kiag tsuas sis coj mus ua neeb saib thiab na. เลือดมันเป็นบังเอิญ มันเป็นเหตุหรือมันบานปลายไปแล้ว Neeg los tsis tas lawm. Los, coj nws mus hauv nab, pom ib yam dab tsi no. Li koj ces maj maj kuv siab lawm na. Tsis, kuv twb xav qhov ib twb tseg ntau rau koj mas. Tsis maj ntshai los koj ua ntau ces nws tiag kiag na. Tsov tom txab ntawd mus tsis hnub lawm, tsis los tsev li. Yog tham ntawm twb mus ua ke, yuav mus ua ke thaum txog kiag sij hawm no hle ris thiab ne. Xav npaum dais, xav npaum dais, cov neeg uas hais tas pheej tsis mus no. Yeej paub zoo koj nyob lub zos no, cas tsis pom koj tshwm qhov twg li. Txog peb caug los yeej tsis tau ntsib, mus tej phaj dim los koj tsis mus. Yeej paub zoo tias koj muaj tswv, tiam sis nco dhau xav pom ib zaug. Sawv daws ntsia xwb los zoo lub siab, tsuas yog paub tias koj tseem nyob zoo. Cas thaum ntawd kuv tsis yuav koj, ntshe twb tsis mob kuv siab npaum no. Ntshe twb tsis nco koj tag npaum no. Kuv niaj hnub mus cuag zos, vim yog xav noj txog koj lub mos. Niaj hnub mus koom lawv txhua qhov, vim yog xav pom koj xwb os. Qhov kuv niaj hnub hu nkauj, vim yog hu rau koj xwb. Ua cas tau ob peb hnub no kuv yeej tsis pom vauv Xab kiag li, nws mus ua num dab tsi qhov twg na? Niam, koj niag vauv nws muaj txog num qhov twg na? Nws paub tias nws muaj mob nws yuav tuag ces nws yeej pib liam xwb. Ho yog vauv Xab es tsis yog tias mus tuam tau mob es haj tseem los nyob hauv tsev los nrhiav tshuaj kho kom zoo ho, haj tseem mus liam txhua yam li koj thiab ces kav tsij mus liam tsuag tsuag kom tuag kiag mus thiaj tau tus tshiab los mas. Saib yog thaum twg los txog tsev ces kav tsij muab npias muab cawv tu ntau rau hauv thiaj tuag sai os. Niam, nws hais txog npias na, kuv ces twb xav muab kiag tshuaj ntxuav nyiaj rau kom tuag kiag xwb, tab sis mas yog yus niag txiv ntshai npam xwb. Tsis npam li os, cov niag neeg liam li ntawd na. Kav liam os, tham ntau los mob hlwb xwb os. Muaj lawm koj tsij mus ua. Ua niam, Yeej, koj sim saib mas, tau nyiaj lawm hnub tib si mas xiam qhov tso nyiaj tsawg zog lawm xwb os. Ces muab nyiaj kuv. Tag nrho qhov no. Ua ruam tiag tiag li na, es tau nyiaj npaum cas muab tag nrho rau poj niam no, ruam dhau. Txiv, kuv tus qaib rov qab yeej lawm thiab, nrau ntxiag xwb tsis to li. Koj niag qaib ko ces qhov yeej ces yog qhov kuv fiv yeem, yog kuv txhob fiv yeem mus ces xyov puas yeej. Qaib yeej keej na, hais tsis li ko. Koj tsis paub tias kuv fiv yeem rau yawg no tus npua no kom muaj xya rau koj thiaj yeej xwb os. 33 phav xwb koj fiv yeem tus npua xya rau ces twb ib meem tawm lawm. Ua luam poob peev. Tej hnub koj tsis nyob na, kuv twb muab nyiag coj mus tso ncaws rau cov txiv tab laj ua ib, twb tais txhia tus swb txhia tus li koj niag keej. Muab coj ncaws hauv lauj kaub ces ncho pab lug ces kuv thiaj paub tias yeej. Ab tub, ua cas li tej tub cas yuav ruam, txhob ruam ruam, tau tej nyiaj los txhob muab tas nrho rau tej nyab mas. Tau tej nyiaj los mas, ua pas mas li ib xeem os, mas koj muab li pas mas li ua peb meem rau ua nyab xwb, mas xya meem no coj qhib cov kas peb xam nias kuv yuav mus ntxaws kom tag nrho rau hauv. Nyob nyob ces muaj tej tus hluas nkauj mos mos luag luag 17 xyoo tuaj ces ncho kiag kas peb ces nqa coj mus ua npaiv npais rau ces tso kiag mus saib yaig lawm puag nram tej qhov chaw tiaj ua ib xwb los mas. Ua yuv, koj nyab ntawd phem li phem txiv, tsis muab nyiaj rau ces npav nrauj xwb ne, ces tsis muab tag nrho rau xwb. Cas siab muag luaj txhob muab ho, nws tsis zais kiag ho. Ua koj ntaus ces sib nrauj xwb. Nrauj kiag ces tos cov mos mos tuaj ces ncho nyiaj kiag kas peb ces yuam kiag los xwb na, niam qe kiag. Txiv, koj xav kom Teem ua si nrauj yog koj pheej qhia koj Teem a? Txiv lam tham pem ua si xwb ces kuv hais cuag koj rau txiv thiab. Cov niag nyab tsis paub cai na, pheej los nyas mloog dab tsi no, tsis paub cai kiag cov nyab no kuv ntxub tshaj plaws. Twb xav thauj kuv muab cov nyab no xyuas tam sim no thiab ntag. Txiv, yog hais tias tsis nyiam ces txhob coj tej tub kom ua phem rau tej nyab thiab mog. Niag laus ib yam no yuav cob tau li cas? Kuv yeej paub tias koj tsis nyiam kuv koj thiaj cob kom Theem ua phem koj rau kuv mas. Tsuas, txhob nrog txiv sib ceg os koj na. Mus tsev, yus yog nyab nrog tej laus sib ceg ua dab tsi lawm? Yog zoo, tej niag tub na, cas nws tsis pov khawv li, cas tais maum xwb li no na. Chim kuv tas thiab los. Teem, txiv phem dhau, kuv xav tias koj ua tau txiv ces nqis tsev wb nyob wb na. Yuav nqis tsev tus dab tsi na, peb peb leeg xwb na. Wb nqis tsev mus los wb niaj hnub ua mov tuaj rau txiv noj, zoo ib yam tsis nqis tsev xwb. Koj tsis paub tias kuv twb tsis nyiam txiv, muaj ntau yam kuv tsis nyiam na. Koj tsis nyiam qhov twg na, txiv zoo tag npaum ntawd na. Koj paub a, tej thaum koj tsis nyob tsev txiv pheej kom kuv mus zuaj txiv tej tes tej taw no. Yog, tha ma das yus txiv na, muaj mob laus laus ces muaj mob ub mob no ces yus kuj pab zuaj xwb nws cas na. Hais txog qhov zuaj tsis luaj twg a, tab sis mas txiv pheej chwv kuv tej no, chwv kuv tej ncej puab lawm. Muaj lub ko thiab? Hais tsis muaj. Yog li ko ces nqis tsev tam sim no koj niam qab khoom. Zoo nra. Tsheb no na, yuav ua niam ua txiv yuav kiag rau nws na, muab hle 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 pov pawg lug piam tag no li. Nyab nej tsis sib haum li, kuv muab xav xav ntshe nyab yuav nqis tsev wb nyob wb. Tab sis kuv muab xav mus xav los koj ua txiv koj tsis tshua nyob tsev li, koj nquag mus cuav zos, ces cia wb ua tus nyob es koj nqis tsev, koj mus nrog koj cov phooj ywg nyob. Muaj no thiab, niag laus thiab, ceev laus tsev kawg. Txhob ua mas txiv, koj mus nrog koj cov phooj ywg nyob xwb, nyob tus no ib lub, tag kis mus nyob lub tom no ces nyob nyob ces txwm xyoo thiab. Ceev laus nyob thiab. Ua ntawd koj thiaj paub nyob cuav cuav zos, os koj yeej nyiam cuav zos ne, koj tau ib lub los koj yeej tsis los nyob thiab, ces cuav zos. Hais no koj txhob foom os, txhob coj mus qhia tom tej tias kuv hais no rau koj thiab. Koj foom ces kuv txom nyem ces koj txom nyem thiab, kuv tsis tau noj koj tsis tau noj thiab os. Ho koj coj kuv mus hais tom tej ces puas koob puas npe koj puas thiab. Tej tub phem nyoog tej nyab no na, cov yuav phem luaj thiab ne, hais tias tsis pub niag txiv foom. Hais tiag tiag os, koj sau nra koj yuav mus nrog tus phooj ywg twg nyob ces koj mus na. Ho thaum twg koj muaj mob hnyav hnyav yuav tuag ua tsis tau li cas nruj nriaj ces hu kuv mam tuaj. Ntawd. Paub, qhov nws muab kuv kom kuv mus nqis tsev mas Nws paub tias ntshe kuv muaj nws nyab nyas, nws thiaj kom kuv nqis tsev. Mus los mus thiab. Ua cas tej tub thiab tej nyab no cas xab maim no cia los laij kom yus mus tawm tsev yus nyob ib yus li no. Ntshe niag nyab nws mus hais rau niag tub tias niag txiv pheej ntsia ncaj cas na, kev yeej yuav ntsia, pom leej twg ua rau tej nyab tej txiv tseem yuav nrog hais ces mus xoom xais niag txiv yuav nyas niag nyab, nws thiaj muab niag txiv laij mus tawm tsev. Xij peem no, ua no kho siab, tso zaj nkauj rau qhov uas kuv kho siab no seb. Zaum no ces tso tseg lawm thiab, txoj kev mob siab lwm siab ces los yog yus, hlab tsis dhau tsis pom qab yuav ua li cas. Nws hais tias kom kuv ua ib siab, es mam li mus nrhiav dua ib tug tshiab, hais mas nws yooj yim kawg nkaus li. Tiam sis mas nej twb tsis paub thiab lub sij hawm no, kuv lub siab nws mob lwm thiab, lub kua muag twb poob tsis txawj tu. Lub puas kam yus los tu, yus los nyob ne. Cov tib neeg no, tsis tau ntawm, tsis pub. Tub, kuv pom koj mas muab nyiaj rau nyab muab tag nrho tag nrho xwb na. Koj yuav tsum khaws nyiaj thiab hos, koj 100 percent no mas koj yuav tsum khaws 99 percent ces mas koj yuav tsum muab 1 percent rau nyab xwb na. Yog koj muab ntau rau nyab mas nyab muab coj mus pub nyab niam nyab txiv lawv nyab neej nyab tsav lawv tag mas lwm hnub mas koj tsis tau noj plhws tes. Kuv muab qhov me rau nws, kuv khaws qhov ntau mas, kuv paub kawg. Koj tsum noog niam hais thiab os, khaws nyiaj ib txhia thiab na. Paub tag, ntau tsawg pliag muab teeb meem cov lag. Ua li mas, mus tsev. Poj no kuv nchav tiag tiag. Tsis nchav na. Thov kuv niag ntxhais, no nws loj tiav hluas nkauj thiab no, rog tsis rog mas ncej qab mas loj tsis loj, caj npab mas loj, nws no ib qho rov na, ib ce mas rog tsis rog tuaj mas nchav tiag tiag, nyob tom hav yas. Thwj koj ces thwj kuv nyias nyias los mas. Tom hav yas nyias ces mus muab nws saib yaig mas. Qhov koj hom kuv nyias nyias ntag mus saib saib. Koj cia li mus. Xav tiag tiag. Ob tug tsi? Ob tug, thaij dua. Thaij dua koj. Koj kom kuv thaij duab koj los mas koj nrog kuv muab mus ua no ib nrad. Ua, ib a os, nrog ob mus ob tsum muab cov no ua. Ua tas mas muab. Tau. Thav Mib, Thav Mib, koj puas pom Paj Thas Nom Lis tuaj tuaj nram ko na? Pov thaj no npib tab tom nrog niag poj ruam nyob nram hav yam pha laus. Tab tom saib yaig nrad ntag koj cia li mus. Tsis tsuav tom no mas cas pom tsis tau ib tug poj ruam nyob qhov twg lauj, pom mas tsis pub dim kiag li. Ntxim ntxub tshaj li. Ua yog tus teb chaws dav li dav ua cas pub dim, tus twg los xav meem siv kiag rau hauv xwb las. Tej no do mus no ua no ces lawv tsis pom xwb las. Wb mus pw pw tom niag txom no li txom tuab tuab ua no hab tuab tsis mob mob no. Tsis au, ua no pheeb ntau has ib os. Pheeb ntau no ces ntsaum tom no mog. Ntsaum tom has ib os. Tsis mus tom lawv tsev no tsis mus. Ua, ua mus tsev os. Koj pawv ces kuv tsis muab cov suav suav koj. A li tsis au, mus. Ua cas koj niag ntxhiab keej tag npaum no koj niag? Nej cov koj yog cov noob dev uas lawv niag niag yeeb tom tshav nyob hoom los? Ua cas koj yuav hais lus li koj rau kuv na? Koj pom xeeb yuav mus tham hluas nkauj na, koj tsis tham ib tug kom tsim nyog rau koj me ntsis na. Es yus yog ib tug neeg muaj suab muaj npe na, es mus tham tib tug niag ruam tsis ruam ntse tsis ntse, ob tog plhe di ncauj ntxeev lees ntawm koj nyiam qhov twg tuaj na? Ua, thwb no ces txawm yog thwb peb cov pab thaj nyiam nyiam los mas koj tseem hais tsis li koj na. Au, nej cov niam nyiam cas nej ho tsis yuav nws, koj ho yuav kuv ua dab tsi na? Tiag tiag mas kuv tus poj niam mas yuav tsum yog ho ua mus kev tig toog tso paus ntsuj ntshiv no mas kuv tus poj niam os. Ho koj mas yog koj niam lawv muab kuv ntes rau koj kuv lam yuav xwb na. Ua cas koj yuav hais tau cov niag lus ko tub qaug kuv tas npaum li koj? Koj niam xav tias kuv ntshaw koj thiab? Niag zoo li koj kuv yeej tsis nyiam koj li thiab na. Thaum kuv hluas hluas na koj niam tuaj zov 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 kuv, koj txiv neej mas niam niaj hnub tuaj zov kuv, tuaj nqis tsev kiag hais kuv niam kuv txiv thiaj muab rau koj na. Es hnub no saib kuv laus no ces tseem hais koj rau kuv thiab, cas tub qaug kuv luaj lauj. Kuv hais rau koj na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab nyiaj teeb txij taub hau los yog kuv thiab kuv txiv nkawd nyiam koj xwb, kuv twb tsis nyiam koj na. Tus kuv nyiam tiag mas yog twb no na, koj puas paub? Ua, ua, plaub ntug tso ua mus. Tsis mus nyob twj ywm. Koj kuv tus poj ruam khiav los mas koj lam phim xauj na. Koj cia li ua kom tau ib tug poj ruam li ntawd rau kuv na. Koj ua tsis tau kuv koj hlais kiag xwb na, koj puas paub? Koj twb yuav mag kuv hlais tam sim no ntag los ho. Koj txhaum ntag, koj ua kuv tus poj ruam khiav na. Nej tsev niag ko mas thiaj tseem yog noob nyiam poj ruam tiag lauj yom. Tub los nyiam poj ruam, txiv los nyiam poj ruam, nyiam poj ruam tas tsev li koj lauj. Koj tsis txhob hais lus, koj cia li ua poj ruam rau kuv tam sim no na. Kuv li kuv tsis ntshaw ruam li koj, kuv tsis ua, kuv tsis ua, kuv tsis ua na.